ទេគឺញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់យើងបានដឹងដំណឹងលឺនឹងជ្រាបគ្រប់គ្នាថាថ្ងៃនេះសង្គមក្រុមគ្រួសារបតិតាប្រុសស្រីនៃលោកឪពុកលៀងចនក្នុងអ្នកម្ដាយកឹមសម័យជាប្រធានបានប្រារព្ធនិងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យកតញ្ញូកតវេទីម៉ាទេមិនជីវែងទេពូយប់ចៅដែរហើយយ៉ាងយូរណាស់ 3 ម៉ោងឲ្យជាងនឹងចប់ហើយណាញាតិញោមព្រមបានទេយាយ บานแต่โยมรัฐมามนุษย์ที่จะสาวอดไอซังจังไปเจ้าเนี่ยโยมนะสลับปะท้อโดยสกไรเตรย์ออริจเรียจระคลาปรังเงยมติเต้าเปียเนี่ยปลายกิทานเงยมปลุกสกอลสังคารโลกเงยมปลุกโจกสงบโรคจัดเงยมมายางนุปลุกจรัดเงยมประนัดปลุกจัดจีเงยมต่อสู้หนึ่งอุปสรรคเงยมบำบัดเสนาเมียเงยมเยาบาลอโรกีเงยมรอลคณีจัดมิตา ញញឹមប្រពុតអនន្តសួរញញឹមគបគួរតាមធម្មតាញញឹមហ្វឹកហាត់កាត់តោសាញញឹមស្នេហាបៃហាត់មកចង់បញ្ជាក់ថាបើញោមធ្វើបន់ចង់បានបន់បានកុសលច្រើនពួកយើងមកថ្ងៃហ្នឹងសិនអ្នកចង់បានបន់មិនចឹងហើយញោមមកថ្ងៃហ្នឹងព្រោះចង់បានបន់បើចង់បានបន់ត្រូវស្រាប់ធម៌ដោយសេចក្តីត្រេកអររីករាយជ្រះថ្លាដោយសោមនស្សរីករាយពេញចិត្តក្នុងការស្រាប់ធម៌ព្រោះក្នុងការស្រាប់ធម៌ ពីព្រោះគ្មានធ្វើបន់ឲ្យទៀនអីបានបន់ច្រើនជាងធម្មទៀននេះទេញាតិញោមដែលប្រកាសរណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គក្តីញោមប្រជាក្តីគាត់តែងតែប្រាប់ញាតិញោមមកញឹកញយញឹកញយថាសត្វប្រទៀននឹងធម្មទៀននឹងជានិតិធម្មទៀនរមែងឈ្នះអស់នៅទៀនទាំងពួងសព្វរសង្ធម្មរសោជានិតិរោអវ័យឲ្យឆ្ងាញ់ដូចរស់នៃពធអត់មានទេធម្មអបមានណោះឲ្យព្រះធរក៏កាប់ថ្លៃមិនបាន ประมาณอัตราได้เหยียดโยมอัตเมียนโรไอโดยรวมประทอนในเตยโยมจังบานธรรมะต่อสายเหยียดโยมเมาปีเหยียดโยมยุลแต่สลับประทอนเมียนดำไล่เติบเหยียดโยมคำปรังกุยจำสลับตั้งปีมองพรำโลดมองปุ่มเปิลในเหยียดโยมเอ้ยอาจจะสายโยมมันจ้องอายุเตยตามปัดบันในนอกเกิดเธออายุได้ขอเมาอัตมาในเนอตามปัดธรรมะมันได้ยืดเมาเตยเหยียดโยมมุนเมามันคือมาดอลเมาดังไอ้มายัง แม่นไทยยืดแต่นอกเตี้ยได้ยืดแทนแต่หอพลอมเคยจะเตี้ยเนี่ยย่อมเพิ่งตลับตึงตะเวนได้มวยตะกองนั่งไงมวยเนี่ยเตะเนาะให้บอลเนี่ยเตะมาตะบงเนี่ยย่อมยัยปีเตะมาตะบงแต่จ่อหาธรรมะเตะม้อมเป็นโยมใส่มาเนี่ยกอดเลิกตามปัดเลยยังเลยโยมเพราะเนี่ยเตะต่อธรรมะให้ดอกธรรมะเตะแต่วันมันโยมเพราะเนี่ยเลิกก็โยมใส่เนี่ยเลิกเสมอเสมอหมกติงดังเมาในดอกได้โยมใส่เดี๋ยวเลิกตูซับมวยหน้าสมเลิกได้โยมเลิกตูซับตะบงนู้นนะอ๋อหนองซะ
ran po nhôm cả na ót lư tê cả na phong là vồ à lôi chầm ran po nhôm cả na ót lư tê cả na phong là vồ hay bỏ ót lư mấy chải tham cả con dây tầm nè con cả na ót lư tê cả na phong là vồ bắt tụ sạp mồi mà sa bắt tham mà sa nè thì đừng cả thì bờ tê tàu xùm đằng nơi na chấm che tàu ót lư chấm cả đây chơi xả mà đòn tiệt à lôi chầm ran po nhôm thả cả na mình lư tê phong ta là vồ à mẹn cả na tê thả ọt lư tê phong ta là vô bắt chào mà xa tiền tự con cái ta là cũ mà đong tiền mới xa mà đong tiền mới à mà đong tiền chẳng lượt tỷ bảy cho mà đong tiền có thả ọt lư hai cái phong ta là vô này dây mình sắp kia mà đăng lên à nát của tôi chặt sập nè nhiều ơi thả mà mười sập bài chặt à tự con ơi thèm lên à na mà tiền của tôi chặt sập ai tâm mà ta mày tê bẹp sạp lư mẹn hai mươi tàu mau bị ớt sạp phong nâng thông con dây đầm nè con mẹ sạp mà nói ương ai lư nhật nhòm nà mày tê dương ban chụp nê sạp tân đi sai nhật nhòm à tâm mà nâng bẩm bênh tất chất sự thiê bò nhật nhòm phốt bò để sạp dựt dao ơn tình tôi cử nâu tà mau nhật nhòm tông bay đo na có tâm mà nơi tê tân đo nhật nhòm công khai chất ấy nhật nhòm miên cách ấy trâu nỉ môn dục bà lục dòng mách có tâm mà mau đai phô bẩm bênh tất sự thiê nhật nhòm à lâu châu cam thi bon bò dương ảnh nè đại dương không phân côi tròn trap sạp bật thoa tê sna chăm sạp bật thoa rồi dạ ca xam sai sắp nịt tì nà nhóm trâu không phân kê chỉ chú yôk nào chỉ rốt nây bật thoa ở ban tôi bay sạp bật thma bôn khla sạp dùl cả đôi mân dùl cả đôi nhô mà nhâm thơ đôi dùl á nà nhóm nhóm sạp dùl đôi mân dùl cả đôi nhâm thơ đôi dùl mở nhóm à nhâm trê cho nông bón cỏ nà nhâm sạp mân dùl cả bàn bông đại nhật nhóm bộ biển nè prai kia tha mấy mình nung mình nhìn nhắm công sừng khâm ca luộc đồ mình nung chia rắt mình play thâu công sừng khâm sợi xua sợi à lâu nhôm luộc đồ tọt đạp xa dương xa cành càng lớn nọ nhặt nhom đạp bom sau mau là một sợi sẽ đạp play sắt tập em pa em pan bọt đạp bọc tàu kia đào mà chết thằng một đặc kiện anh á kia xua nói gì nè
bần bà đạ xoài chú xuyên gà đôi bà xanh kê đào mà chết. Anh à, nhấm đạ kê tuộc kê một tính của kê xua xanh đấy. Mên bà nhờ. Giang nà mình bần của sao nè mà đai ngay nè có đôi kênh nà nhờ. Nhôm trong bàn bần bàn của sao to tập răng. Nhờ nhấm trê o rì tự tù bần. Trê o khăn nông ca bằng bình bần. À lời thương ngày nè thơm ai chăng lược bì cô thơ. Đại thơm ai bà chạy là ơn hay bài bàn lược bì cà tình yêu tiết tên nà nè má. Bì phố chôn xe áp bà bạc do tự chạy vật trụ nà nhớ. Chăng bà chạy thá bà thôi chôn dương. Mà nô cục kênh kà mô cục rùm nâng tiền nè miên nè cro nè lò nè nâng tay tay bẻ ly pram giang sạp bị bẻ ly pram giang ở đây cầu thò nát nhiệt nhóm thì mỗi nhiệt tệ bẻ ly thì bây giờ tệ thệ bẻ ly thì bấy cứ bọc bê tệ bẻ ly thì buôn cứ dây bẻ ly bạch bạc rê chê bẻ ly thì pram tê vẹt bẻ ly thì mỗi nhiệt tệ bẻ ly tàng pram ni dương trâu tay bẻ ly cực nha tàng ọ và bởi lý cực nha tàng ọ cứ mần than nẹ miên nẹ cro nẹ lo nẹ ạ cro nẹ so nẹ mau cao bần đất ấy ôi ta cao mau trâu tới miên bởi lý tàng pram nè tì mùi nhiệt tệ bởi lý cứ dương sông cro nhiệt hay nhiệt nhóm cực nha dương đăng hơi nè ca rô nâu bò dương sọc ngày cứ tay tay sông cro nhiệt sông cro mất sông cro bong sông cro bón sông cro con sông cro chào chị thò mà đa mần chăng ngay nhóm chạy cho đồng lê xong cổ kênh đôi mà chạp bọn ngày nâng chân ạ. Nhiệt mật chật chẳng ai bọn bọn con cháu mở chui chư xa ư à ư à. Này hai kẻ ai chứ mốt thả nhiệt tệ bởi lì. Đào bê tì bì à tệ thệ bởi lì. Bộ à tệ thệ bởi lì. Cứ xong cổ nhiều tổ tuôn bà đệ xoan thà đã kệch nhiều chạy đam lạ nâng lạ. Màu thằng ngày mình mà chạp bọn sắt tay tổ tuôn là tệ thệ bởi lì hai. Nhiều mà đo là ngày nhâm đặc nhiều. Chốn coi tóc xong đầy bà em chanh tử vinh có nhâm đặc nhiều là dây nó. Mà chạp bọn này nhâm mê nó thằng ngày mê là nhâm mà. Mà nhâm chóp là dây nó. Bạn bọn khla nhâm đặc sâu chanh nha nhổ. Mạch bà nhâm đặc sâu chanh. Khơi cái đau mà ngọp ấy, mày mì cái tú chỉ kết đó nè. Mình bọn dương ở đây. Ngọp ấy, mày mì cái tú chỉ kết là anh ta bọn trẻ vi. Anh cho lôi phải ấm ơn. Còn mà là ấy chạy tì xin át nòm chào tao ta mũi. Xì cầm áo, ta kết bọ bò vi. Đọc bọn trẻ anh vinh vì mau ông co ta mà con sẽ bao ông lôi ta bì bọn nòm con với mong mà tóc nìa vi đó mà. Chỉ kết đó nè nhộm kết đó. Họ thiên giấy chỉ kết đó. Đó ai kinh quay lơ tóc mà tóc kia kia mẹ nà nhổ mà con cháu nẹ là mau mà vô mà mong nhổ chẳng mau mà tóc kia vô nâng hốp ơ mà chân năng ngọt tia thay mà chân năng tiệt ơ mà chân năng tia thay mà chân năng chliết vô tao mà sao ngay không mau tiết chế hướng tôi ngọt anh khát ơ à mùi mau vô pi mau vô anh khát ơ chế hướng thốn nà nhổ à can chan bà đá tự tua bà nhiêu bà đá chế mơ kê lạch cát lạch mơ mì mấy cái màu nó có chuẩn bay chan bay chan năng nó tiết nhóm nè là nhớ mặt trái nhé nè nhóm thật bọn này nhớ mặt trái nhé bố con xong lối bay buôn đọc cho nam nó bọn bạn buôn phải làm liên thật bọn mà đón bọn bạn thật bọn mà đón chân cực bọn bọn nà bạn nè nhóm thấu tài miên sẽ cái đây trẻ thật là thật bọn ai tiên tam cầm lăng tróp lực hùa mình có để nhổ miên cầm ai khăn cầu nòm khôi tiên chẳng này thuần tiền hai vừa ạp phần chân cầm ai khăn chẳng phổ tiên cầm ai sài chẳng phổ tiên để lẹ từ hai bỏ lẹ từ hai cái do cho thấu tăng chất tự cái mau cái bàn hộp hai chân anh ơi mưa tư bỏ bò anh bàn cái do tập nhau ơi con ơi chào bàn hộp bàn bọn to khá tiết thấu tăng chất chân này nhổ công công khá niên chẳng mưa đọc bọn tèo viên mà đòn chẳng tại vì mà đoan chả mơ anh nom con chào anh mập tia tao được ông anh đặt chân năng đâu mùi tia chả mơ nó à tên là dây nó là ngay chẳng phải chạy nhận nhóm thả tệ thệ bà lý tự tuôn bà đệ xoan thả đẹp nhiều hay lộp xong tay anh nóng kia rồi vẹt tên phẩm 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 miền đà bột tự kia rồi vẹt ta cổ rộp bà bột thơm bà kia rồi vẹt ta cổ rộp bà thoa sang kia rồi vẹt ta cổ rộp bà xoan bà đệ xoan thả đẹp kia rồi vẹt ta khởi nhóm tự tuôn bà đệ xoan thả đẹp nhiều à nâng có bàn bòn bài sẽ khá kia rồi vẹt ta xa ma thị kia rồi vẹt ta à phẩm ma tự kia rồi vẹt ta chạy đam lạ nâng lạ chẳng nóng kia rồi vẹt tên phẩm phẩm nâng có miền bà đệ xoan
ត្រូវតែគោរពត្រូវតែមានសេចក្តីគោរពបើត្រូវតែមានសេចក្តីគោរពដូចញោមធ្វើបន់ថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងបើអត់ចេះគោរពព្រះសំពះព្រះសង្ឃធ្វើបន់មិនបានបន់ញាតញោមតើតែចេះគោរពមានសេចក្តីគោរពមានសេចក្តីជ្រះថ្លាចេះឱនចេះលំទោនទើបបន់កុសលហ្នឹងវាចម្រើនព្រោះបន់កុសលវាចម្រើនតាមរយៈផ្លូវទាំង 3 ហ្នឹងទាំងកាយវាធ្វាក្តីវាចិត្តធ្វាក្តីមនោធ្វាក្តីព្រោះកាយវាធ្វាក្តីវាចិត្តធ្វាក្តីមនោធ្វាក្តីឲ្យកើតតា
mặt chật khang mình thạp nhiều bề bồn tê xong bay tập nhiều mà lên đẹp cỏ đói cỏ trâu tay tập tuôn và đệ xăm thà rẻ đài và tập tuôn và đệ xăm thà rẻ đài tí bày bọc bê tập bởi lý bọc bê tập bởi lý cư ca tập tuôn xong cổ chẳng bố nhiết tàng lái tàng rô nâu cơ đây nhiết tàng lái để bàn slap bay cây rùm lê khăn tờ hơi cơ đây dương xong cổ là biếp mấy nẹ để slap mờ nẹ để rô dương ai xong cổ đôi bay tập nông chùm nay tay sai xong cổ đôi ca tập tuôn và đệ xăm thà rẻ rì rô rê rẻ tẹt chỉ đam lại nặng lạ cho đòn nẹ slap tờ hơi xong cổ là biếp mấy nẹ slap tờ hơi dương xong cổ tam rì dạ sang khem mà hệ sổ và tất tế ta đồng co tiên nâu lọ hơi cơ nông xong đôi mà chạp bàm bọn ngày ní xài lăng dương nì môn phở xong một tờ tùa phót rò bát đa bằng khốn nhô mà cha đặc nóm sai mê ta chất nhôm sai mê ta chất đòn sắp sát tương lai đại lô bàn bay cài rầm lê khăn hai tiền của pi dần đan mà thai nhiệt nhóm mà thai nhiệt kê à nay hai dương sòng cốc đòn nẹt sạp cứ chạy ẩm nói chạy tiên chạy bon chạy của sao đòn kê kẻ ao chmo tha pop pe đẹp lì bàn đập bà pop pe nâng khẳng đầm nhiệt ở bao dương khẳng đầm mình đăng tại nhiệt dương bị môn mau nẹt na kha na nhiệt nhóm dương bình đẳng chẳng bàn nhau mà cha ao dương hao hao tại chmo hai chọc bị chmo tao ao dương ở tư chụp phôi nhiệt tiền của pi dần đan phôi nhiệt dương quỳ chở na nhôm đăng nơi na kha na nhôm à lâu nhôm mà cao nô cặp phong sư miền tây miền bắc phong miền côn miền tây nô cặp phong sư mà cả lại slap pi cặp phong sư ta cao nô cặp phong miền tây miền bắc phong miền côn miền cổ xa nô cặp phong mà cả lại tiền slap pi cặp phong dây ta cao nô cặp phong chạm miền tây miền bắc phong miền côn miền tây nô cặp phong chạm mà cả lại tiền slap pi cặp phong chạm ta cao nô bắt ta bong miền tây miền bắc phong miền côn miền tây nô bắt ta bong mà cả lại tiền slap pi bắt ta bong ta cao nam đây căng miền tây miền tây miền bắc phong miền côn nam đây căng mà cả lại tiền ai na tu đây bà pon dương ơi bà cọt nhôm ai na đây bà pon dương ơi bà cọt ai na con dương ơi bà cọt ti na bè dương ơi bà cọt ớt miên tê na nhôm à trong chấm nốt ní đại bè sa ma sam put bằng trong sầm đai thạch công ao dương miên chan rìa kẹt sa lanh bên chất hơi bà căn à ta tu khôn công ơi bà căn thả ní bỏ anh con anh nhà ní đây anh nhà ní tẹt tẹt anh nhà ní trop anh nhà ní cô anh nhà ní cà bay anh nhà ní sai anh nhà ní chấm ca anh à say say nâu ta là bọn anh à trăng ta bạc anh à anh nâng hơi bàn rò sọc mình khơi nâu ta khoa pu à anh nâng là hốt chọp chụp bẹ là hốt bình chất là hốt trâu ca là hốt miền tì bình chọp ớt miền tì bình chọp à ớt miền tì bình chọp hơi khoa pu tục nông chất là hốt lùng bạc cai lùng bạc chất là hốt mấy hơi tư bà thma thao về rò sẽ đầy sọc ớt khơi tai bởi dương che cầm nát đăng ơi là mom xăm cua ta bình đăng về cột hơi là mom hơi à đăng về sọc ngọc à khởi nhận nhầm đôi thma chắc nhận nhầm mưa thma đại là vô khoa lượng ấy tới nhận nhầm màu tê sna chân giúp màu màn cả đôi miền tay khoa là ngon phải ai nhớ ai màu tê sna nó có bông phư này bộ bông nó cột nó đà mấy tê miền tay khoa chẳng ai nhầm nhầm hát sao nhận nhầm hay cầm đại khoa là tàu quanh tàu tên ếp nhà bâu con anh mì bâu con anh bạn ếp nhà ớt tiết bây giờ nè hay bà nhôm nhôm màu cả lại ni nằm mồ ông bọt nè ngon phải anh tàu quanh chứ bác chứ tàu mọt âu viên mà anh chứ bác chứ tàu mọt âu viên sẽ đắp thoa cái nè nè bằng chất nó nộp tiết nó thống tiết thống món nó mềm mềm nhầm khơi dương khoan lệ nhật nhầm khoan lệ khoan lệ hốt trong này dây tùy rương dương cầm ai miên ca chọp chụp bẹp bình chất để chọp khlăng về tóc căn đặc khlăng khoan chất căn đặc khlăng hổ sẽ đây sóc sẽ nọc xuống là khơi tê phát khơi tê anh ấy cho cô thoa bà dương vánh bọc bê ta vừa lý xong cổ nhiệt tàng nhiệt để rô nâu tì nịch cái đây nhiệt để bán sạp bạc bong chỉ vật tờ hơi cái đây tì buôn rê chế bà lý rê chế bà lý ní cao phì xa mây đám kì miên xuôi miên à co phì phì chia phô rọt nâng đài rô xì bàn rư cò châu cạt bàn khăn ông bê tờ tùa phô lạc khăn ông bê bà mô phô lạc kì trâu dọc phô lạc lạc dọc mùi chùm náy dọc tờ đạc lèng vài chùm phô bà rê chì bà rê chìa tờ tùa
dọc đạn nó khlen xâm rạp bởi chênh mọc áo bởi chìa bó rốt cây cỏ chỉ đám lạ nâng lạ. Bởi này dây ở khlấy bằng phân chùn rọt. Bởi bằng phân chùn rọt nè ở chung mô tờ riêng chụp lì. Anh ấy thử thầm miệng đôi khi dương rõ ngay sao đã bằng phân này nhìn nhộm. Xong bây tờ con dương cao mà bách tờ thơ cả đạc nám ọc lùi mà xa mên mên nhộm. Đòi bê dương ca ọc lùi mà xa tiền. Đòi bê slap ọc lùi mà xa tiền. À nên nì dây rương tập bê dương ca ớt dương ca dương slap. Chẳng bàn kì ao chmô thà mà nụ dương ca ớt mốc nông sử mây ní. Tôi bây chì bàn riêng cả đôi mình bàn riêng cả đôi châu xà la cả đôi mình châu xà la cả đôi sắp tài slap tờ vinh tông nâu sử nhà bạc bây đôi kì nè. Certificate of the born, certificate of the marry, and certificate of the die. Sảy nhà bạc tì muối cứ sảy nhà bạc cao dương cao dương mình chọn mà chi nó không khung cái ao sập hầu môi má ao sập bọt cầm nát môi má ban sảy nhà bạc mùi đòi pê dương ca dương mình chọn mà chi ta sỉ vơ phong ai phong phép kê mình chăng ở nhà thọ đen đây cái anh ở nhà đòi ca bàn ca cao bàn sỉ bị nhà bàn bạc mùi tiền đòi pê dương slap dương mình tự thơ sập bọt mè rồi nã mình chăng nhở bàn với nhà bàn là bạc mùi tiền ấy cái tha môi tiết tại dương cột kia rồi mấy cao mà miền cò buồn cò cao cò cai cò ca cò cọc à cò trong còi nó miền đôi kia chân dương miền cò buồn đang đôi kia cò cao tì mồi trâu tự cao mà hai tì pí cò ca trâu tự ca cò pí ca hai cò cai cứ ca rô si bằng phải xoa xoay đó là phát pí rô si tao chàn tách cò trong còi kê cò cọc miền đôi kia tầng ơn anh hùng nó hót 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 tì à cọc ni bờ mình cọc đất bầm đất cọc à lâu tha tam luộc mà mặt nâng tì bình chọc bờ mình cọc thả lư tì bình chọc bờ mình cọc đất bờ mình đất rồi ta ớt cọc ớt đất rồi men men nhỏ à lâu cho thôi giờ này vinh nè còn bị chạy nhiệt nhau bao nhôm là nguôi à lâu bị chạy nhiệt nhau mình ti buôn ri chưa quản lý ai ti pram ọt thoi bằng bắt chưa cùng ao chlon sụp lấy chồng ti pram nè nhiệt nhau ti pram ti pram ti và ta quản lý ti pram nó cứ dương tay miền đây bị pro ti và ta miền đồng miền nơi tật than lư thế nào nhở ti và ta prasama samput phong sầm đây miền rock ti và ta phong à cas ti và ta phong phun mà ti và ta phong à cas ti và ta nâng ban kiện đầu tròn tiền của mùi nong phân bờ rock ti và ta nâng phun mà ti và ta nâu tiền nhiệt nhôm ta thay ra xa long thuyền châu tiền nhiệt nhôm tam tiền dương mình thơ miền riêng ti và ta mùi mùi mà nhé mình chăng nhiệt nhôm anh đang kể ao chmo thả phun mà tiêu và đà hay nâu tam đam chơi nhặt nhom cướp đam chơi tặng ao sắt tầm miên tiêu ra kể nâu thay để ra ao chmo thả rốc cả tiêu và đà chân tiang à ca sẽ tiêu và đà cái đây phun mà tiêu và đà cái đây rốc cả tiêu và đà cái đây nhôm trâu chay chừng này bon này kì hai ấy bàn miên cam mà thì bon dương trâu còng phì lý dương an tặng còng phì lý quanh còng an còng phì lý tam bất phì lý nó chỉ chmo sạch phì nô để sạch xóa tiêu phổ vọt dương an ta krong pẹ lì krong pẹ lì nâng miền này ta sen ẩm nao xuôi à co cà chay rồng lê bon của sao chỉ đam lạ nặng lạ chăng dương krong pẹ lì đam bay chay chấm này bon ỏi kì và sông sẽ đây sóc sẽ đây chấm ra hơn tàng chay chấm này bon ỏi rốc tê và đa cái đây à cát tê và đa cái đây phu mà tê và đa cái đây à rốc à rẹ nẹt ta để thắt tai để xa nong pre nong krong thua nong tật đây phu khai than bao dương để dương bầm rong nâng bầm rong pẹ thi nâng sông sóc sông sẽ đây xuôi sẽ đây chơi giờ mèn côn còn ỏi miền ốc bất trọc ca là cái này nâng cao ớt miên khả nông căm mà vì thi bọn bọn dương đại dương còn phong tay bà rốt nâng của bà thừa năng ạ chẳng kì ao chí mô thật tê và ta bà lý cư ca chay chùm này bọn ao đó là bộ phụ tì vẹt thằng lai bộ phụ tì vẹt có kê nâu tại trâu ca ca sai mì ta chất ao đó kê đai nhật nhòm tốt bây chìa kê sau xâm bạc tập tận đọc hai cả đôi còn nâu tại trâu ca sẽ cái đây là o bì mà nụ bà sân bao mà nụ mình miên sẽ cái đây là o cắt đâm chơi chào là o cả lai kê rồi nâu kê còn bàn sóc thì cất tất cả tiệp đa của bạn ta nhiệt nhỏ nhóm cặp ở đâm chơi đi mũi rút ở đâm chơi đi phênh cặp ở nụ hút toa cái lệnh phênh tiệp anh ấy rục cái tiêu đa tên anh nhóm bọn về tiệp bờ bọn cố tàu ở các tiêu đa sau xâm bắt tập tầng đọc đôi khí à ha cất tập khăn cất tập ca phô trâu cất tập ở phẹt ở nạ tập tập đôi khí bằng con ta cái lệnh rồi nấu phênh bị khí bỏ phênh bị khí ai ông mê khổ ở thamá ta tê lên tầm một anh nhóm à thamá sẽ ngồi chơi bằng năng cho chậm chụp nghe ngay coi tiệt nữa mà mau ngay mình khá lây tê bằng năng cho chậm chụp nghe ngay coi tiệt cho ná à thamá thấu tầm vinh nó tan đó cho bạn tên là nhóm mới à thamá thay nhóm nâu tại anh à lâu bị chạy nhận nhóm bằng năng cho hay tê dốc cháu à thamá chạy khá lạ nhóm của thamá thay lọp tê
chia đọc cái mến tê mọt tê đưa thma tê cả thma bù phì chân nam cao chiêng tê chia đọc cái tê chia tu tâu tăng phì thma tâm bù cả đói lâu năng cả đói bờ miên nẹ phơi chia đọc cái tê kìm đai tê mọt tê tê cái an sật ra ấy đó an sật ra mà đo mà ong chiêng đọc căn này nó nhiệt nhọt mà căn mà ong chọc mà ong chân kìm miên sầm tay chốt cha rương ấy ao dương mờ chân khăn ông mà căn chầm nai pê dằng tích mà mong tâm mà mong cả lạc tê sana tăng phì mong pi là hốt đo mong pi tận đọc giúp bạn chọc nó nhiệt nhọt bạn chọc căn ọ sầm tay rương phong ấy phong ấy mà ông ta bông chạp đâm an chân dây nó nhâm chạy ta sạp tao bàn ấy chạy ta nhâm mới tâm ta bông nó nhâm nữa đó bê chọc mà ông chô mà ông chọc mà ông chô mà ông chọc mà ông ta chạy ta lâng an mà ông tích cái xâm đây như rương ôi mơ rương ta chu rồi chỗ tiên niên á mất tị đa dăng mất vay đâm dăng mất chạy ta mơ đó mơ hai chọc mà chốt chô mà chốt chô mà chốt chô mà chốt ở đây là hốt đó lục ta trong khối kia nó mong chất bị thần đọc dục ấy nó nhổm lục an ấy bật lật tiệt chết ta an chết ta chu rồi chụp niêng âm mật tịch đa thưa chết sông niêng âm mật tịch đa chết tiệt hó đấy mà tiệt hó chết ta an chân ta bật phật nó dây nó ngọp ai cả đa dục đại lục nào ta an đằng mòn này chọc thế à như toàn bán chọc ta khổ mùi mòn cho dây nó kẹt xuôi cho dễ ai diệp tao nan nè ơi nhom sâu xuôi chữ kẹ à lâu nhom chọc ta bật chương mà phết nhom lao mà quay nhà lao vai thà quay tìm mót chọc phải lơ xa la chán đào tập tè rồi anh chạy màu quên á mà màn chó mà ngồi đây chẳng ngót mà này là hỏi lô kê tập bị án ấy bật lật tiết chạy mờ một anh thóng tập tè bạt dây muối bạt dây nâng dù bếch thòm màn chọc tao đây dây nó xua tiết ơi dây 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 anh ta na tiết ơi nhầm bạt chương tôi lết màu quên nhà lâu ấy tập bạt tiết tích chọc muối tích chọc muối tích chọc muối à lý xa nhô mà cha mà nè nâng nhôm cha dương này mến ấy ná xa nhô mà cha mà nè lục ta an sát tra chấp ta ê văng sông ạ nam mô tân ni sa thuốc cái này cái sa thuốc nhộng ai cha mà nẹt nóng sa thuốc nó nhộng ai lục bạc phật mà ngoạp ô hay cho nhiệt nhôm tân na hay cha thà nhôm quạt na cái đầu tiết bà ông ôi màu pi tận đọc ấy bà ông đầu ta an ấy bật phật đằng tham ma này chọc dây quạt tầm mấy anh ó na cái thòm sắp màu cả đào dục đấy thì cồn đằng tham ma chọc xếp lục thằng mà cha anh cầu chiết na na miền bảy nhà nã ma từ sao cha ấy chạy tròn sắp bán nó mà sờ la cái chọc ó lính đâu sao là cha ấy mỗi chạy đầu cao lắm nữa chiết mốc mình thòm ra tê miền bảy nhà chao nã cha ôi cầu chiết na na miền bảy nhà bỏ được bộ đôi bảy nhà sau sầm bắt tập chơi mui cho pi đòi hai cọt bàn các bà mày cố nại bỏng công tơ sao nhom cái ná nhom cái ná mình coi trong sạp thò bỏng thích nhom cái ná chăm cho các bà mày cố em pli cái ná tập với nhé ai cha mà nãy đang coi chăm cho các bà mày cố qua tập tè tiết nè khai chỉ lôi cút mày cố nhom mà công mà chăm cho mày cố qua chăm mình đâu thằng nhom nữa chẳng là thưa má còn oi đòn màu nâng chập và nâng chăm chuột nè ngay coi tiết sầm bàn sao tam bàn say chè phá riêng riêng cuốn sầm ạ nó mô tình yêu.